sih, Met? Latihan kita jadi kurang maksimal nih, Met. Iya nih, anda batu saya nggak sembuh-sembuh, tenggorokan saya sakit. Nah, ini ya, supaya cepat sembuhnya, kamu harus minum madu pluba anaba. Ini bakal buat batuk kamu sembuh total. Gimana rasanya, Met? Enak anda, segar banget, tenggorokan jadi lega. Kalian juga wajib minum madu pluba anaba. Seger. Nah, penting juga nih buat kalian yang memiliki riwayat batuk yang tidak kunjung sembuh, pluba anaba ini bisa juga untuk radang tenggorokan, batuk alergi, amandel, dan masalah pernafasan lainnya. Dibuat dari bahan dasar alami seperti madu hutan, jahe, peppermint oil, kencur, dan biji adas, serta bebas dari bahan kimia. Bisa dikonsumsi rutin oleh anak-anak hingga orang dewasa. Untuk dapetin produknya, kamu bisa klik link di caption yang ada di video ini ya.